Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa do mi, a daka daka male, a singa singa omu, muke, kutu kutu dyandya, pakatike wayo, e wayo, kisi kadese, dasi kadese, frambosi wayo. Saamaka Muyee Ten Kisi, 9 yali kaba yeepi u nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaasikaasi nanga problem di abi a yedi uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa anga tonka fatu nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, Nami Bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tambu fi i sikin, da den abi gi yu aandoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Luchon, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanica Drugstore, Alice Drugstore, en mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon ook tu na a nombu 85728885, en app go na a nombu 8751968. Nami Bita. Den lesipeki alikiman, lukuman fu Associé TV, we bali odi baka na a momenti ya, baka pe we tyai na nyunsu kon miti yu a ini a tongo di yu e fusutan kele. Tide feeda, weekend, du fu 11 dei fu maart, u kai en dii mun fu baka yali, na ini a yali 2022. Den toli di wo taki abaa a ini a nyunsu fu tide, da a kon soi taki na ambassadeur fu China di de a ini wi kondee Saanan gwe na a se fu Nickerie, en a go luku wan zonnepaneel project na a se anda. Moo faa da na a se fu Maawina, da den sama ati e degedege fu na gaan bigi alen di e kai taki den o sungu owktu na a se anda. En a kon soi taki na ghetto-leider den kai Powisi, da sikowtu kon sutu en baka di den be lon en baka fu wan probleem ede, ma fa u de wo yee a ini a nyunsu ini. Moo faa na bestuur fu na sikowtubond, da den kon na fesi taki den sende den gwe baka, taki den mu go onderhandel baka nanga gaan lanti fu na procentverhoging. Enke fosi nyunsu di we tyai kon gi unu, lesipeki alikiman, lukuman fu Associé TV. Da a kon soi taki na nyunsu ya u be tyai en kon gi u kaba, pe na bestuur fu na sikowtubond be waka gwe fika na kuutu anga gaan lanti. Baka di den ati be boon fu na 17 procent verhoging, en na so den holi wan pers, kon taki wan vergadering owktu anga ala den bond nownow fu den leden fu na bond fu sikowtu. Da a kon soi taki disi ya, da den leden piki den baka taki na bond mu go onderhandel baka nanga gaan lanti. Bika taa wiki di e kon donderdag, da den wani yee finifini fa a toli ya sidon. Bika den o kon na a wan baka fu kon yee san di na bond o fende. Bika den taki te anga now, da 17 piisenti verhoging di den wani gi den sikowtu, den no de eens anga a toli ya. Den wani 85 piisenti, den kai en looncorrectie. Dati wani taki a ná verhoging. Efuso den mu wani de na a nivo baka fu na moni di den be e kisi, san den be man bai nanga a moni na ini 2018. Na so den eis taki disi ya, winsi den no kisi na 85 piisenti a ini wan hit, dan winsi 25 piisenti a be man fu doo, ma 17 piisenti da a weinig tumisi. Papa Atompai, enke fesiman fu na sikowtubond, da a tyai disi ya kon na fesi, da a taki ala fasi, na san di den leden taki anga dati ai wooko, ne den meke a taki be na 7 dei, dan a mu kon taki baka san di a kisi fu gaan lanti. Na taa nyunsu di we tyai kon gi unu, lesipeki alikiman, lukuman fu a Société TV. Da a kon soi taki na papa den e kai Rinaldo M, alias Powisi, na ghetto-leider fu VHP. Da a kon soi taki nownow den sikowtu fu Regio Bijstand Team Paramaribo, den sutu na man ya so nanga goni ne en bee, baka di den be lon ne en baka taki den wani kisi en abaa wan keti di e wei na neki, taki a sabi wan ana a ini a toli ya so, u á sabi efu na gowtu, efu na dyamanti, efu na sowtu wan. Moo enke na man ya so, da a holi wan sikot a ini en bee ini, pe den tyai en go anga ambulance na data osu. We, den nyunsuman den go luku san fa a toli ya waka, en den kon yee taki den sikowtu ya so fu Regio Bijstand Team Paramaribo bigin lon na Powisi baka a ini wagi ini, pe na papa Powisi reisi na wagi zodanig taki bijna a be gwe fika den sikowtu, ma so a kon tuka nanga wan paal na a se fu Post 1 na Latour. Dan a kon soi taki di a tuka nanga a paal, na so Powisi komoto uit na wagi en saka komoto pe den sikowtu sutu losse schot. En den taki Powisi no be wani taampu, na so a be e lon gwe. Na so den kon sutu ne en tapu langa langa te enke den kon sutu en ne en bee. Ma fa a o de, wo piki u baka, ma nownow a de na data osu e suku yeepi. Na taa nyunsu di we tyai kon gi unu, lesipeki alikiman, lukuman fu a Société TV. Da a kon soi taki na ini a district Marowijne, pe a kon soi taki nownow den sama di abi na tii na a se anda, den kai sisa Olivia Domini, na districtscommissaris fu Marowijne Zuidwest, anga Clyde Hunswijk, districtscommissaris fu Marowijne Noordoost, dati na a se fu Albina. Da nownow den nati den borsu san di o miti den, bika den si taki na alen di e kai te anga now a no tapu ete, en ai kon soi taki bepaalde peesi kaba e kon kisi bun hei wataa kaba na ini Marowijne. Na so den e tref maatregelen nownow taki efu a de so fa taki peesi e sungu, san anga san den o du fu kan yeepi den sama na a se fu Marowijne. Den sama fu na Communicatiedienst Suriname go taki anga den man ya, en den puu disi ya kon na doo taki sisa Domini, da a tyai kon na fesi kaba taki ai yee taki bepaalde peesi na a se fu Beursideweg e bigin sungu kaba, ma papa Hunswijk enke DC fu Albina na a se anda, da en dati no kisi no wan pingi ete taki peesi e sungu, ma a taki ala fasi ai nati en borsu san di o kon miti en. Sisa Domini tyai kon moo faawe taki san di a si ya, dan a kan de anga a pakisei taki bepaalde dorpu san gwenti sungu sa sungu, en den bigin melde den sama fu NCCR kaba fu kan luku wan fasi di a o de so faawe fu kan yeepi den kondee, so enke a Kale kondee, Dantapu, Likanaomofu, anga ook tu bepaalde wijken na ini Mongo seefi e sungu te a wataa bigi so. We, na a se fu na commissariaat, da a taki bijna moni no de fu du toli, ma efu a de so faawe, da den sama fu NCCR den sa yeepi wel na a se fu Marowijne. Moo faa da a kon soi ya taki san di e fende peesi na a se anda na ini Mongo, da a taki den gotoo den no diki bunbun fasi anga bepaalde peesi seefi koko no de, te anga owktu den wan di poti koko seefi, sowan fu den, den koko nyoni tumisi. So ete meke na wataa nái man lon gwe, ne ede meke bepaalde peesi e sungu. Den meke wan plan kaba taki disi ya den mu diki ala sani puu baka fu seeka Maawina kon bun taki wataa nái sungu den na a se fu Mongo. Ma papa Hunswijk tyai kon na fesi taki te anga now ai howpu taki ala sani fika deedee enke fa a de nownow. Ma na a se fu Albina, da ini 21 april di a peesi be sungu, na ondernemer di be go yeepi den na a se anda, komoto na a se fu Openbare Werken, da te anga now a no kisi en moni ete, a no sabi efu di a o de so faawe baka fu den akisi na ondernemer ya so fu kan yeepi den, a no denki a man ya so o kon yeepi den moo so. Moo enke na dati na toli fu papa Hunswijk, na DC fu Albina. Na taa nyunsu di u e tyai kon gi unu, lesipeki alikiman, lukuman fu a Société TV. Da a kon soi taki na Sineisi ambassadeur di de a ini wi kondee Saanan den kai Han Ying, da na so a gwe na a se fu na district Nickerie go du wan beleefdheidsbezoek na a se anda. Pe na a se fu Nickerie, makandii nanga na districtscommissaris den kai Senrita Gobardhan, di ontvang na ambassadeur fu den Sina ya. Da a taki disi ya, da a tyai en lontu luku Nickerie, fa a toli de a ini Nickerie te enke den gwe na a se pe na den abi wan zonnepanelen project na a se anda fu EBS, na a se fu Staalweide. We, da a kon soi taki na ambassadeur fu Sina, Da a taki a toli ya so a lobi fa ai waka te anga nownow, en ook tu na DC seefi, da den breiti anga disi ya, bika a ondernemer fu China di e du na a toli ya na a se fu Nickerie, den kai Sino Sowar, da ai du a wooko moi, te enke den de eigenlijk tevreden anga disi ya, bika na wan project fu EBS, pe den o wek stroom op anga zonnepaneel fu 2,3 megawatt stroom gi Nickerie na ini Savannaweg. Disi ya e fende peesi. We te anga now da den taki den o du moo taa project ete anga wooko makandii anga na ambassadeur fu China, bika te anga now a wooko makandii fu Saanan ofu so Nickerie anga China, da den lobi na toli ya so. Anga disi ya da u kon doo na kaba fu na Ini Kondee Nyunsu. U o go diingi wan neki wataa heel even, da u kon anga Doose Kondee Nyunsu. Meke u go luku fa den sama fu Namibita e meke na sopu fu den. Bakadati da den e toko en puu anga nefi fu puu na nyanyan fu na kokonoto. Da den e tyai en go mii na a masin. Bika disi ya e heepi den fu kan boo den ana pikinso. Bakadati da den e poti en na wataa te a siibi te, da den e puu na sukuma teke. Te den puu na sukuma, da a sukuma ne en den o boli. Fuuku mamanten, da den e baka en a faya tapu. Na so na oli e komoto, en fu na oli, da den e meke kwasibita sopu, ofuso kaapa sopu anga en. Na so na sopu e meke fu na kwasibita sopu anga kaapa sopu fu Namibita fu puu ala kaasikaasi na yu sikin. Soseefi wataa sopu u e meke tapu bestelling fu wasi tyobo sani vanaf 5 liter. Ook tu, i kan kon begi i patu a den sama fu Namibita. En i kan bel tapu a nummer 87 51 968. Namibita, the best. Enke Doose Kondee Nyunsu, da u e hali gwe na Doose Kondee pe u e taki abaa IDB president Mauricio Claver Carone, di be sidon na wan rondetafelconferentie fu mu kai en so makandii anga nyunsuman, en taki taki kon na doo te u e taki abaa oli di fende na Saanan anga Guyana, pe a kon soi taki a ná oli wawan fu Guyana wawan anga Saanan fende, ma ook tu gas, en a ná wan pikinso oli anga gas u fende na den tu kondee ya so. Pe a kon soi taki nownow san a tyai kon na fesi, disi ya a ná wan probleem efuso ná wan kwinsi Saanan anga Guyana mu fii anga disi ya, bika ná goontapu wani kengi na fasi fu energie. Taki den ná o gebruik fossiele brandstof moo, ma anga zonne-energie den wani gebruik. We anga disi ya da a tyai kon na fesi taki Saanan anga Guyana no mu fii kwinsi fu na toli ya, bika a ná den schuld du meke den kede fende na oli na ini a 21ste eeuw. Taki nownow kengi wani kon a ini a toli ya fu energie. Bika den taa kondee fende oli na ini 20ste eeuw. En den ontwikkel den kondee fu den. Ne den meke papa Mauricio Claver Carone fu IDB, enke president tyai kon na fesi taki wi kondee Saanan anga Guyana, da den o yeepi u begeleid Saanan fu puu na oli di u fende anga gas bunbun fasi. Te enke u e abaa go seeka ook tu groene energie, zonnepanelen energie so bun, anga ook tu windenergie anga ala taa taa sani. We papa IDB basi, da a taki ala fasi, ná gaan bigi oli di fende na a se fu Saanan anga Guyana, da a ini a toekomst di e kon, da a kan taki Saanan anga Guyana o sa de nombuu-wan fu lever oli na goontapu, bika sama no fuu a ini den kondee ya, vooral a ini wi kondee Saanan. Da a soi taki goedkeuring gi kaba fu project fu wi kondee Saanan di den wani ondersteun te u e taki abaa oli anga gas, ma na a se fu Guyana, da den mu go luku na toli de baka, fa den o seeka Guyana poti, ma di fu Saanan da a seeka kaba. So na IDB basi tyai kon na fesi. Bika a taki boiti taki den sani ya so den wani kengi en, da a feti fu Rusland anga Oekraïne e tyai fuka kon na goontapu. En ne den meke ook tu den abi fu ondersteun a ini disi ya, bika nyanyan toli o kwinsi sama te u e taki abaa oli e opo prijs taawan, anga ook tu taa taa nyanyan toli. Dan Saanan mu meke wan moiti efuso Zuid-Amerika fu luku wan fasi taki den sama di e paandi mais anga taa taa sani, da den mu luku wan fasi fu seeka dati tapu wan betee fasi. Soseefi den tyai kon na fesi taki den doel di Verenigde Natie be stel, da den o yeepi wi kondee Saanan fu kan realiseer den doel na ape owktu. Papa Klaver taki somen anga tyaipi ete, en a taki te anga now san a si ya so, da Saanan de tapu wan moi yoisti pasi makandii nanga na se fu Guyana, en den wani ondersteun unu te enke u komoto uit na kwinsi disi en lever wan bijdrage na a goontapu. We, anga disi ya da u kon doo na kaba fu na nyunsu leti ya na Associé TV. Mi e gi u gaantangi di u be meke bangi anga mi tide baka. Tide na feeda weekend, u holi useefi te munde baka. Gaantangi fu u. Ere mama dore, ere kere Jeffrey, fa fa do mi, a daka daka male, a singa singa omu, muke, kutu kutu dyandya, waka tike wayo, e wayo, kisi kadese, dasi kadese, frambosi wayo. Saamaka Muyee Aten Kisi, neigi yali kaba yeepi u nanga Nami Bita fu bita hii sikin, puu a kaaskaasi, nanga problem di i abi a i ede uwii. Den e wooko nanga kokonoto, kaapa, amana, maipa, anga tonka fatu, nanga kwasi bita uwii. A kaapa fatu fu lobi a i sikin, podosii nanga komu sopu fu wasi i sikin. Eeyo, Nami Bita, kwasi bita sopu nanga shampoo, kaapa sopu nanga shampoo, anga ede uwii fatu, a tonka ede uwii fatu anga a tonka puili fu puili i sikin. A kwasi bita salf, den abi en gi i tu. Enke umanpikin, tan bun fi i sikin, da den abi gi yu aandoya nanga bisangula. Nami Bita, i sa bai en na Ketmin en Co, ala den Dio drugstore, Apotheek Mission, Reditex, Times Mall, den apotheek Meres nanga Jamaludin, Saisin Trading, Associé kantoo, Wanika Drugstore, Alice Drugstore, en mi kan piki yu tu taki go na a Facebook page fu den. E-mail namisuriname@gmail.com. Nickerie, i sa bai en na mevrouw Sus, juffrouw Tresna na Mongo, ma i sa telefon owktu na a nombu 8572878885, en app go na a nombu 8751968. Nami Bita.